saya lagi ada di dapur bikin kopi, tapi saya tunda dulu karena kita nonton ibu-ibu yang lagi senam aerobik apa ya, entah aerobik entah zumba di penampakan. Tetap jaga protokol kesehatan guys. Yuk kita ke depan lagi. Oke, selesai guys. Capek, saya panas, saya nyeting. Kuliner lagi lagi streaming. Katanya mau ke sana ke Mandes. Ini yang biasa dipanggil Bunda sama teman-teman. Celetra. Yo lanjut. Ayo bang.
Tretan segitu dulu video senamnya ibu-ibu PKK kali ini ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Nggak tahu ada keseruan apa lagi di video selanjutnya. Salam Trepat.